Guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serkeftinê û çîroka koçberekî dikin. Mêvana me ya vê xelekê pispora derûnî Mizgîn Elxedo ye. Ji bo em ji nêz ve nasnama Mizgîn nas bikin, em bi hev re li vê parçeya vîdeoyê guhdar û temaşe bikin. Li vi derê karê min jî çi ye? Dema te xweş be birêz Mizgîn, tu bi xêr hatiye bernameya me. Sax be, çav xweş, çawa yî? Spas. Em destpêkê de dixwazin hûn hinekî li ser jiyana xwe li Efrînê û li Helebê biaxivin. Xwendin, kar û erkê we, wezîfa we çi bû li Efrînê û li Helebê? Tamam. Bergiyo me xwe heyatê xwe gel li Heleb derbas kiribî. Ez ji Efrîn im. Belê. Min medresê îbtîdaî, î'dadî, sanewî gel li Heleb xwend. Paşê jî min li Camiat Kilîtê Terbiye Ibn Xis seciland di salê 2010. Fir'ekî nû bî û xelkê pir newîstibî yanî. Û di wê wextê de jî xelkê digot yanî çi yanî ilm nefis û çi yanî irşad nefsî eslan yanî tê çi bike di heyatê de. Fe paşê tu zanî di ezmê Helebê de û weda çûbî bes elhemdulillah min temam kir heta 2015 ez xericîm. Di wê wextê de jî dimê xwendinê xwe de jî ez bi pir cemîyata de ke mutetewîa û kerîsa ke wezîfe yanî min dest pê kiribî. Ji 2003 de ez min çûbû dewra tedrîbiyê di Meşfa Ibn Xeldûn de çêkiribû ê emrad nefsiyê li Heleb. Paşê cemî Nevî Xeyedin Biyed ê îhtiyacات xasa ye etfal tewehud û şelel dîmarî. Ji bo teqrîben salekê jî ez tê de mutetewîa paşê exsaiyê nefsiyê bîm. Ji pê re jî salekê di Hîlal Ehmer de dîsa di qismê Hîmayet Tifl keman ke exsaiyê nefsiyê ez salekê tê de mam. Ji bo paşê min xwendinê xwe li Heleb xelas kir ez neqilîm cem xwendanê xwe Efrîn rûniştim. Salekê jî lê derê ez bi Cemîyet Bihar re şixulîm ke exsaiyê nefsiyê û wê di muxeyem Robar de. Belê. Ji bo min xelkê re hal dikir û meşakil nefsiyê ke me nefsê weqt musaedeyê li xwe dikir. Belê birêz Mizgîn gelekî baş e. Sedema koçberiya we çi bû? Çi sebeb bû? Wellahî pir sebeb hebîn yanî sebebê wek xelkî derketî û maneyê xelkî derketî yanî ewda'ên îctîmaî û malî û nefsî jî hebîn fa xelas em îcbar bûn derkevin seraheten. Belê sedemên taybet hebûn te berê xwe da Almanya te hilbijart ji nav welatên Ewropayê? Wellahî yanî ez mecbûr bîm yanî ez derkevim ke zirûfên îctîmaî hebîn û wed'e bi şekil amî yanî qiltoq musaede nedikir bi ma re. Em tirar bîn derkevin û zerfek mufacî bî. Em derketin teqrîben 2006 de ez hatim Almanya. Belê. Destpêka tevlîbûna we civaka Almanî de we çawa dest pê kir? Tu çawa hînî wê civakê bû? Wê te îndîmac bû, te teeqlum bû, tu çawa? Destpêka te çawa bû? Wellahî zor bî yanî pir zor bî ji bo me re yanî xudanê xwe hiştine û bajarekî ecer e, lûxetekî ecer, zimanekî ecer. Tikê wekî dibê nav sifir de dest pê bike min teht sifir. Îndîmac teban mujtema pir muxtelif e ji mujtemayê me Sûrî de û Erebî de bi şekil am. Belê. Bes musaedan hebî şenik Alman ji merin dûr me hebîn. Yavaş yavaş îşkê ez çûm lûxa, edî min lûxa xelas kir, xelas tu zanî ino heva îtîcahê te çi ye, tu kê çi bikî. Min dest te'dîl şehadê kir û elhemdulillah şehadê min jî te'dîl bî û niha jî haliyen ez wezifîm bi şehadê xwe. Berê em behsa karê te bikin, sedem çi bûn ku te berê xwe da karê xwebexşiyê, tetewuî? Destpêka te. Destpêkê de wek min te re gotî ji teqrîben 2002 diyo de carkê min xwendina xwe dest pê kirî. Ez pê hesîm ino ke fir'ekî însanî ye ez dixwînim navê xwe irşad nefsî ye we de'm nefsî ye. Tetewuî li Almanya birêz Mizgîn ne li dema li Helebê bû. Ah. Tamam. Li Almanya dîsan jî yanî bo pir xelk heye xelkî me ye yanî meselan kurmanc in wala heta Sûrî ne lûgatên din nizanin nikarin bi kesî re yanî tewasûl bikin bi Almanya re bizzat ne Îngilîzî zanin ne derfe tu dixwazî bigiya li harikî yanî. Belê, ew xelkê ha koçberên Sûrî bûn yan welatên din jî hebûn dema te alîkar bana dikir? Welatên din jî hebin seraheten pirik jî hene Îranî ne, Efrîqî ne ji her welat yanî kesekî harik bîne ji min dixwast min diçî pê re hare dikir sewan bi tercemê weraq û eyê tişt. Baş e. Tu wek jin, penaber, çalakvan çi astangî di destpêkê de hatin pêşiya te û kî alîkarê te bû? Te behsa jinikek almanî kir? Erê ji bo hinek alman yanî jinik bi derê mezin heye hariyê min dikir, bi destê min digirt û meselen tu qanûnê vi derê piş pê kevê tu wereqê li vi derê dikê çawa meselen wereqê xwe tedîl bikê der qanûn pir muxtelîf in ji cema Sûriyê. Fe jinikek alman hebî bi min re hari dikir seraheten. Gelekî baş e. Çi ferq û cudahî di navbera karê te li Almanya û Sûrî de heye? Almanya û Sûriye teqrîben nefs yanî hemû wek hev e. Em li Sûriyê xwarinê bêne ji xelkê de'm nefsî re, ji li xelkê di lacîn ew di muxeyematê de ew te'errud eye nefsiyê vê re çêbibîn û li vê derê jî nefsê şî ye. Ez vê munezemeyê tê re dişixulim. Wezîfeyê min nevê xwe misteşara bi qism hîmayet tifl. Fe dîsa li vê derê jî ez zarim kampatê lacîn ê nû hatine. Yani ewel me tên Almanya fe ez zarim û derê dîsa bi xelkê re hare dikim, bi îndîmac bin, qewanînê vê derê nû zanibin, çû tewasûl bin bi xelkê re. Dîsa va jî alîkarî min e. Belê, bawerim tu yekemîn jina Kurdî ji Rojavayê Kurdistanê û yekemîn jina Sûrî got rêxistinek navdewletî de kar dike. Dixwazim tu hinekî li ser karê xwe biaxivi, gelo sedem çi bûn ku tu hat qebûlkirin, tu hat hilbijartin di vê rêxistinê de? Tamam. Seraheten vi derê qebûl pir heye ji însanî bixwaze bixwînê û biştexilê. Belê. Pir hez dikin. Fezanî bin meselen keçek Kurd e wala Sûriye vê re ferq nake. Elmuhim îza vê re şehade hebe û dixwaze bi xêrî xwe re halekê biderê uslûbî tetewû û şixul pir îhtîram dikin. Fe ji ber giyo de xelas bê te dikin ma dikê tetewûekê temam hev mecalê te yek du du sê sê dikê tu biştexilî dîsa va şixulî te yek û du du. Pir xelk yanî bizabit qesdî te ino eger çi dişixulî? Ser karê xwe tu biaxivi û çima te hat hilbijartin li vê rêxistinê, ço te hat qebûlkirin? Tamam. Na ez te dibêjim vi derê pir qebûl heye ji însanî dixwaze biştexile. Belê. Ez dixwazim tu hinekî ser karê xwe biaxivi di vê rêxistinê de. Tamam. Ê min tamam. Karî min bi dewet ez ê xwe bi zaroka re dişixulim niha. Çû zarok in wextê nû tên Almanya êkê îndîmac bin bi medreseyê de lûga dilîzin heta bi mecal li wext el'ab de û eye tişt em ê xwe mesûlî hîmayê ne. Fe îza vê tiflo cem gêne mişkilek mueyen di kampê de heye mefrûd warê cema û em jî tehwîl kin merkezek muxtes li Almanya. Ev karî me bidawt ed hîmayetê tifl de ye. Belê gelekî. Nefsîyen û îctîmaîyen. Wan alîkariya zaroka dikin. Belê. Gelekî baş e birêz Mizgîn. Em ê navberekê biçûk bistînin vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Di vê xeleka nû de ji bernameya Pêvajoya Koçberekî, mêvana xeleka me Mizgîn Elxedoyê ji Almanyayê me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Mizgîn. Sax be, xêr hat. Lê cem Mizgîn çi balkêş hebû ku karibû di rêxistinek navdewletî de kar bike. Dema te dest bi kar kir wek jinek Kurd Sûrî hestê te çi bûn? Em bêjin çi tiştê mumeyyiz cem Mizgîn hebû hetanî karekî bike di vê navend vê rêxistina navdewletî de û çi hestê te bûn wek jinek Kurd tu kar bike em bêjin çi şiorê te bû? Jinek Kurd Sûrî koçber. تمام صراحة أكثر شيء ألمان دي بين المميزة دي أي إنسان ده أنه هو دخازة بيادي خارة حركة جم جند طاقات وقدرات هي بإنسان غير تعامل كي. از خود بینم كأم كرد أم خو پر منفتحا خلكي جيرو مثلا هنك أفريقي بن إيراني بن جه قوميات جيها بن أم إنساني منفتحا. بله بله. Birêz Mizgîn dengê te qut bû. Belê birêz Mizgîn bawerim deng cem te qut bû? Erê temam qusura fik. Belê. Tu behsa tiştê balkêş cem Mizgîn çi ye? تمام مضطر قلت انه بو ام كرد بشكل عام ام انساني منفتحا جامع قدرة هاي ام بصعوبة غير التعامل كان سواء افريقيا بين ايراني بين. بله. وديسا زماني ما يعني بو ازخو مثلا كرمانجي عربي فرنسي انجليزي دين دكم الفداريجي ازهاتم المانيا علمين وخلاص كان مستويات اللغة بالإضافة إنه شهادة من بدمجالي علم نفس تويا وقال سوريا جبر بخلكي لاجئين ورا مخيمات دا شغلي ما فانا فت برتشت مميز دبينن وحال تشتي بو إنسان حاردك وإنسان خدماتي دك پر قيمتها بدري ألمانيا. بله gelekî وحتى baş e. الأوروبي متطور. Tu pênc zimana zanib axive. Tu behs kir İngilîzî, Ferensî, Erebî, Kurdî û Almanî. ألماني نعم. Gelekî baş serkeftin ji bo te Mizgîn. صعبة صعبة. Di rahetkirin û îlackirina nexweşên derûnî de yên nefsî çi cudahî di navbera civaka rojavayî û rojhilatî de heye? Dema îlackirina mirovên derûnî de, mirovên ê nefsî ê ku nexweşiya nefsî bona re ye, çi ferq di nav vê nexweşî dil mujtemaetê şerqî û ê xerbî? Ê rojavayî û rojhilatî. تمام بشكل عام بأماخر نهاد وضعي نهاد وبعد أزمة تحذر دوت ضده تشتي سوريا متطلبات ولا ريك حياتك كل غيرية إنسان تحت خطر دو عيشية بأي لحظة ممكنة وفاة بك أمن نفسي كوكتنا استقرار نفسي تنا مادي معنوي تنا للأسف. أما خل كل بداري أوروبا حتى لو كاتين كامباته ولا مخيماته أقل شيء جنب جنده استقرار مادي هيا. بله. نوعا ما. وأمان جي هيا. هذا فرق بر هيا. يعني استقراري نفسي ومادي جي بر دور دليزي بإنسان مرتاح نفسيا. بله. فبالتالي أمراض بر مختلفة سواء مزارو كورة ولا مالي مازن. Tu pispora beşê xwe yê helbet dixwazim vê pirsê bikim, ferq û cudahî zarokên Rojava û zarokên Almanyayê çi ye di aliyê daxwaz xwestekan de? الروجافا وخاصة عفرينة ولا الحلب خاصة كزاريا بر أم بليزان أم دار كافن دارك آمن بمالك ما هبه. Ji bo li derê me pir celsat îlac çêdikirin ji zarokan re. Fe te bidiya meselen zarokek hilmê xakî li ser wereqekê diresimînê meselen malek min hebe. Hilmê min di heyatê de gê ew ez vegerim welatê xwe ew vegerim malê xwe kevin. Li Elmanya hilmê giya tişkê ji bê jê bêtir e yanî xelas ino em tişkê bilîzin istiqrarî me ne me ji vê vê bêtir bê bes bi şekil am cem gende eman heye. Xisûsî xelkê mesela ji Afrîqya hatî ew ji Îran hatî herb nedîye pir. Ne ji bo wek zariyê Sûriyê. Herb dîna, qesaf va tişta pir tesîr dike bi nefsê zarokan. Û zarokê Elman bi taybet daxwaza wa çi ye? Lîsk e? Ma lîsk e, hîn lîsk e yanî zarî jî hev hilmî xwe ye. Ino derkeve bilîzê hev hilmî xwe. Belê, şêwaz û uslûbên ku tu bi kar tînî nêzîkatiya li zarokan dema ku tu nêzîkî zaroka dibe, helbet zarokên Rojava û Elman naşibin hev di aliyê fikir ve, we çawa dikir? Ma na teqrîben teqrîben zarê gî wek hev in. Zarê gî wek hev in. Heta bi esalîb el îlac wextê dike bi zarya re teamul ke nefs el uslûb e. Yanî sewaen muşkile zarya li Sûriyê were li vê derê înad, xedab nefs ew muşkilan e. Dema tu ji wan ar dibê ji fikrê wan e îstîaba wan e. Ez dixwazim bizanibim. Ha îstîaba. Belê. Bo dîsa yek e. Yek e ji zarya re. Belê. Wek hev bûye yanî li vê derê Elmanya û li Sûriye. Ez pê dihesim zarî wek hev din e. Ferq pê tune ye pir. Gelo koçberî dikare derfetên kar jinê re peyde bike û bi taybet jinên Kurd? Nerîna te, koçberî dikare derfetên kar jinê re peyde bike û bi taybet jina Kurd, em bêjin koçberî, xirbet, firset dide jina Kurd? Erê, erê. Li vê derê bi şekil am ji însanê Kurd re û her însan û ji ji nîsa re we li mer'a bi şekil am vê derê firsak pir mezin e. Sewaen bixwînê, heyatek ecar dest pê bikê, bişixilê ji bo dafê madî el heyat el maddî wekî em dibên yanî jê re temîn dikin, seken temîn dikin. Febittalî ji te re dimîne ino tu heyatê xwe di mektebê de derbas kê wala tu bixwînê, mecalat pir wasî in. Ekîd ew se'm ji Sûriyê pirtir. Keç û jinên me dema koçber dibin li çi digerin? Li zewacê digerin, li xwendinê, li rehetiyê, li çi digerin? Her tişt. Her tişt. Ekîd mere nikanî bi şekil am dengê her însanek hatî xurbetiyê bi şekil am li tiştekî digere, li hedefkî digere. Ekîd mumkîn e hinek hene zewacê jî digerin bes ez mulaheza dikim bi şekil am jinik me û qîzik me kurd hatine vi derê gî bi dest bi xwendinê kirine û hemû jî yanî gî di medreseyê luga de sewaen elmanî de wala camiata de ew şixul heta dest pê kirine. Belê, di demên pêş de çi projeyên te hene Mizgîn? Tu dixwazi karekî din bi rengekî din tevlî jiyana xwe bike? Na sereheten ez ê xwe ji bo ji 2010 de wextê ez ketime camia û heta niha tumuhê min û hedefê min ino ez bi xelkê re hal bikim û di qismê xwe de ke exisayiyê nefsiyê hîn tetewur bibim. Mumkîn e ez macistêr çêkim, doktora çêkim û hîn bi xelkê re hal bikim. Ekîd Serkeftin ji bo xelkê te. Kurd û ya ji Sax be, sax xweş. Ji bo keç, jinên yên berê xwe dane koçberiyê hûn çi şîreta li wan dikin? شرط من انه اهم شي لغات بعلمن لانه زمان تشتي قاپیە گشت تەرەڤە دکێ. بەلێ. زمان بەرگیە و پاشێ ژی ئەکید خاندنە. نصیحەتێ مش ئەی قیزک ولا کەچک ش عفرینێ ولا ش روجاڤایە انه بخوینێ بەس خاندن سلاحە بدەست قیزا گیە دا. بەلێ برێز مزگین گۆتنک تە هەبن پێ خەلەکە خۆ بداوی بکن. نا ساعت خوش ساعت خوش کێرۆ ساعت خوش خەلکی ما دبیسێرۆ ما دبینێ رۆژی و ساعت خوش تا رۆژی مامۆستا سەلام. گەلەک سپاس بۆ تە مزگین. گەلەک سپاس بۆ تە برێز مزگین سەرکەفتنێ ژ بۆ تە و ژ بۆ کارێ تە دخوازم و ژیانێک خوەش ژ بۆ تە. ساغ بێ جیان ساغ. ئەم بە ڤی رەنگی هاتن داویا خەلەکە خوەم بهێڤین وە دەمەک خوەش مەر دەرباز کرن. سپاسیا هەر کەسێ گول مە گوهدار کر و مە تەماشە کر. سپاسیا مێڤانا خوە دکم مزگین عەل خەدۆ گۆ ژ ئەڵمانیایێ مە رە بوو. هەتا جارەک دن چارشەمەک دن بمینن کێف و خوەشی.